Ini ada, ini mantap ini guys. Ada senjatanya kristal punyanya Ultraman. Di sini ada Ultraman Ginga 3, Ultraman Leo sama Ultraman Taro. Wow guys, pemandangannya mantap jiwa. Itu ada suara kambing lagi. Itu di sana ada apaan tuh guys? Wah, ini ada monster Digimon. Widih. Wih, badannya jelek banget nih. Kenapa ya? Wah, kita kumpulin aja satu. Kita cari lagi yuk. Kita cari. Ini ada apa nih? Ini senjatanya Ultraman. Tuh kan bener. Wow. Wih, kristalnya kita dapat 4 guys. Nanti kita cobain ya. Kita cari lagi senjatanya. Ini ada apaan lagi nih? Keren banget guys. Mantap. Ultraman Rosso. Widih. Mantul. Kita cari lagi di sekitar sini. Wow. Ada Batman. Wih, mantap. Kita dapat Batman. Kita cari lagi guys. Kalian kalau lihat kasih tahu dong. Wah, ini nih. Ini ada monster mata 1, lihat nih. Wah, ini bisa buat gantungan kunci, lihat nih. Wih, mantap. Kita cari lagi guys. Mana ya? Wah, ini dia. Ini ada tembak-tembakan Ninja Steel. Q Ranger. Wih, warna merah, keren guys. Kita cari lagi di sekitar sini. Ada nggak ya? Sepertinya, itu ada tuh. Ini ada, Thanos. Wih, keren banget dia pakai rompi perang. Kita cari lagi. Wah, ini ada lagi nih. Ini ada Ultraman Git Mega Master tuh. Mantul. Kita dapat lagi. Biasa banyak ini yang bersembunyi di balik daun-daun ini nih. Tapi nggak ada ya. Ini sampah tuh. Ada kartunya ternyata di dalam guys. Wah, nanti kita buka nih. Kita lihat dalamnya apaan. Tuh. Kita kumpulin aja. Kita cari lagi guys. Mana ya? Ini ada apa nih? Wih, ada telur guys. Dalamnya apa ini? Wah, nanti kita buka nih. Sama ini senjatanya apa? Kamen Rider. Ya, mantap. Tuh, sudah mau penuh. Kita cari lagi guys. Ada nggak ya di sini ya? Tuh, nggak ada guys. Wah, ini nih. Ini ada. Ini mantap ini guys. Ada senjatanya Ultraman Rube. Wih, masih bisa nyala nggak nih? Mantap ini guys. Kita cobain yuk. Mudah-mudahan masih bisa nyala. Sambil kita hitung kita dapat apa aja. Let's go. Oke guys, langsung aja ya kita hitung tadi dapat apa aja guys. Yang lucu ini guys tuh. Ini ada monster mata 1. Bisa dibuat gantungan kunci nih 1. Terus kita dapat Ultraman Rosso 2. Sama Ultraman Git Mega Master 3. Terus ada Thanos guys, pakai jubah rompi dia. Anti peluru. Udah 4. Terus apa ini namanya, Batman ya, Batman. Udah 5. Sama ada Digimon 7.
E6. Terus ada telur guys, dalamnya kayak bola, tapi aku nggak tahu ini apaan nih. Kalian yang tahu ini namanya apa, komen dong. Tuh. Kita tutup lagi, nanti hilang dia. Tuh. 7. Terus ada tembak-tembakan. Wih, mantap. Wih, keren banget suaranya tuh. Widih, cakep guys. Terus kita ada dapat kristal punyanya Ultraman. Di sini ada Ultraman Ginga 3, Ultraman Leo sama Ultraman Taro guys. Wih, mantap, ada 4. Tuh. Wih, ini biru, ini merah. Nah, terus kita ada dapat ini dalamnya kartu. Aku nggak tahu kartu apaan. Ada bacaannya nih, Hero Robot. Oh, mantap. Tuh, udah berapa ya kan, jadi lupa kan. Terus aku ada dapet ini guys, senjatanya siapa ini, Kamen Rider Zero One tuh. Wih, widih, keren banget suaranya. Wih, mantap jiwa guys tuh. Bisa dibuka tutup, Amazing Hercules. Terus terakhir ada dapat ini dia. Ada kristalnya juga nih. Nyala. Ini ada kristal Ultraman Saga. Mantap. Bisa nyala tadi guys. Gimana ya? Oh ya. Bisa nyala ya? Gitu doang. Coba kalau kita tekan yang ini. Wih, mantap guys. Wih, mantap. Oke guys, kita coba kristalnya ya. Mudah-mudahan suaranya beda. Ada suara anjingnya guys. Anjing kejepit pintu nih kayaknya nih. Kita coba tekan. Mantul, kalau belakang pijit. Sama aja guys. Coba kita tekan lama ya. Sama ya. Apa kita coba kristal yang lain deh. Mudah-mudahan beda ya. Ultraman Ginga kita coba. Kita coba Ultraman Ginga. Apakah suaranya beda? Kita tekan guys. Sama aja ya. Sama aja guys, ternyata iya.